Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'da. Seluruh musyrifah Ma'had Al-Jamiah YN Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, seluruh mahasantri Ma'had Al-Jamiah YN Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, juga seluruh para pemirsa yang mengikuti kajian kitab Qutbul Lijain dimanapun berada yang dirahmati Allah. Syukur alhamdulillah kesempatan kali ini kita bisa melanjutkan kembali kajian kitab Qutbul Lijain. Mudah-mudahan diridhai oleh Allah, menjadi ilmu yang barokah, manfaat fid dunya wa dunya wal akhirah. Salawat salam semoga senantiasa dilimpahkan kepada baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita nanti-nantikan syafaatnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah hatta liqa'illah. Baik, kita awali terlebih dahulu dengan hidayatul Fatihah sebagaimana biasanya kita tujukan pada baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, seluruh tabi'in, tabi'in, para ulama-ulama salafus salih, wa khususan khasa untuk seluruh guru-guru kita semuanya, kepada orang tua kita, ahli kubur kita semuanya, min awalihim ila akhirihim, wa khususan seluruh para pencari ilmu, utamanya yang mengikuti kitab kajian kitab ini. Mudah-mudahan dimudahkan untuk memahami ilmu ini, jadikan ilmu yang berkah dan manfaat fid dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafuna shalih sayulillahi ta'ala lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah alimni wa rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ma hunna mukanging pestine utawi an-nisa, pira-pira wong wadon, zaujat, iku awanin pira-pira boyongan. Ayasiratun tegese pira-pira boyongan. Indakum ing dalem sanding sira kabeh. Fa'awanin mongko utahe lafat awanin binuni kelawan nun al maksurati kang den kasra apa nun iku jam'u aniyatin, jamake lafat aniyatin. Wa ya utawi awan iku bisighati jam muntahil iku bisighati muntahal jumu'i kelawan nganggo sighat muntahal jumu'. Wa inna makilalan aing pestine den ngendikaaken lil mar'ati maring wong wadon apa aniyatun, lafat aniyatun maknane boyongan, li annaha krana temen setuhune mar'ah iku mahsusatun, iku mahbusatun, iku mahbusatun dan keker sapa mar'ah kal asiri kaya dene boyongan inda zauji ing dalem sandingi bojo lanang. Wa fil lafdhin lan iku tetep ing dalem lafat wa fil lafdhi fa innahunna wa fi lafdhin lan iku tetep ing sebentar wa fil lafdhin lan iku tetep ing dalem lafat kang liya fa innahunna awarin utai lafat utawa dawuh fa innahunna awarin. Fa innahunna monggo temen setuhune utawi imro'ah, fa innahunna monggo temen setuhune imro'ah, ngono ya, bukan imro'at maksud jamak itu, yang jamak itu nisa. Fa innahunna monggo temen setuhune nisa iku awarin piro-piro silian, iku awarin piro-piro silian biro iklawan ro. Jamu ariyatin utai lafat awarin iku jama'i lafat ariyatin. Fa inna rijala krana temen setuhune pira-pira wong lanang
iku akhadhuhunna padha ngalap sapa rijal ing nisa bi amanatillahi kelawan amanai Gusti Allah. Laisa ora ana apa kelakuan ai sya'nu tegese kelakuan iku tamlikuna bisa miliki sapa sira kabeh minhunna, itu bukan minhum. Kalau punya kalian ada yang minhum, insyaallah yang betul itu minhunna saking an-nisa, minhunna saking an-nisa syai'an ing suwiji-wiji ghaira dzalika, syai'an ing suwiji-wiji ghaira dzalika kang sakliyane mengkono-mengkono khair, ayil khairi tegese kebagusan, ayil khairi tegese kebagusan. Fa innahunna awanin ay asiratun. Jadi kenapa beliau baginda agung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bermaksiat di dalam haji wada, sebagaimana yang kemarin sudah kita sampaikan, untuk berbuat baik kepada perempuan, berbuat baik kepada kaum hawa, istri-istri. Karena sesungguhnya wanita itu adalah aniyatin, jamaknya awanin. Karena sesungguhnya perempuan itu merupakan boyongan, jadi tahanan bagi kaum laki-laki. Fa'awanin bin nunil maksurati, awanin dengan dikasroh huruf nunnya itu merupakan jamak dari lafadz aniyatin dengan menggunakan sighah muntahal jumu'. Jadi jamak taksir yang mengikuti sighahnya sighah muntahal jumu'. Wa inna makila lil mar'ati aniyatun li'annaha mahbusatun kal asiri inda zauji. Adapun wanita itu disebut sebagai tahanan karena memang keberadaan seorang perempuan, keberadaan seorang wanita ketika sudah menikah itu seperti orang yang ditahan oleh suaminya, mahbusatun inda zauji. Jadi orang wanita ketika sudah menikah maka harus manut sama laki-lakinya, harus manut sama suaminya, tidak boleh untuk berbuat semaunya sendiri, sekehendak hatinya sendiri. Itu tidak diperkenankan. Kalau keluar misalkan, maka dia harus izin pada suaminya. Kalau dia hendak melakukan ibadah-ibadah yang sifatnya sunnah, maka dia harus izin kepada suaminya. Kalau tidak izin, maka itu tidak dibilang atau tidak termasuk dalam ubudiyah, atau tidak termasuk dianggap sebagai ibadah. Bahkan bisa jadi itu merupakan satu kemaksiatan ketika misalnya istri melakukan ibadah yang sunnah tetapi suaminya tidak ridho, itu justru akan menjadi maksiat. Berbeda kalau memang ibadah yang wajib. Kalau ibadah yang wajib kok suaminya melarang, maka maka wanita atau istri itu boleh untuk melanggarnya. Karena la ta'ata li makhluqin li maksiatil ilah, tidak ada ketaatan kepada makhluk di dalam hal ketaatan kepada Allah, di dalam hal bermaksiat kepada Allah. Enggak boleh kita taat kepada siapapun ketika itu adalah berbuat kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wes. Di dalam lafaz yang lain itu tidak menggunakan lafaz awanin. Jadi ada redaksi hadis yang lain yang menyebutkan bukan menggunakan lafaz awanin tetapi menggunakan lafaz awarin. Awarin itu jamak dari lafaz ariyatun. Artinya itu adalah silian. Jadi pinjaman. Pinjaman. Mengapa demikian? Fa innar rijala akhadhuhunna bi amanatillah laisa asya'na tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalika al khair. Karena sesungguhnya seorang para lelaki, suami itu meminjam, mengambil para wanita sebagai istrinya itu dengan amanah Allah Subhanahu wa taala. Gitu loh.
Jadi dengan amanah Allah Subhanahu wa taala, artinya ketika itu adalah sebuah pinjaman, maka wajib bagi seorang laki-laki untuk berlaku baik kepada seorang wanita. Tidak boleh tidak. Maka ketika orang mau nikah itu biasanya kan siqatnya ketika diucapkan, ketika naib itu hendak bertanya kepada sang suami, itu kan biasanya dia, ya akhi si fulan, misalkan siapa namanya gitu ya, ankahtuka wa zawajtuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'ruf aw tasrihim bi ihsan. Jadi itu sigatnya imsakin bima'ruf atau tasrihin bi ihsan, jelas itu. Maka imsak itu artinya kan menahan. Jadi sama, maka yang namanya perempuan itu merupakan tahanan atau juga ariyah yang diamanatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kita harus menjaganya secara baik, tidak boleh tidak. Ila biamanatillah tamlikuna minhum syai'an ghaira dzalika, kamu tidak mempunyai hak atas sesuatu kepada seorang perempuan kecuali dengan baik. Ila ayati nanging yen to padha nekani sapa imro'ah nisa ila ayati nanging yen to padha nekani sapa nisa bifahisyatin kelawan perkara kang jember utawa Allah, enusyuzin tegese ture, mubayyinatin kang pertelo apa nusyuz, zuhiratin tegese kang pertelo, bian darat gambare yen to pertelo apa amaratuhu pira-pira tetengere nusyuz, fa in fa'al namung lamun padha nglakoni sapa nisa nglakoni bian adharna gambare yen to mertelakaken sapa anisa anusyuza ing pure, fahjuruhunna mongko padha ninggalo sapa sira kabeh ing nisa fil mawdaji ing dalem pira-pira nggon turu. I'tazaluhunna tegese padha nyingkriya sapa sira kabeh ing an-nisa fil firaqi ing dalem lemek. Watruku lan padha ninggalo sapa sira kabeh mawdaji hinna ing pira-pira nggon turune nisa. Ayin nauma tegese turu ma'ahunna sartane nisa. Wa hadzal hajru taiki ninggal turu iku la ghayata, ora ana katok iku maujud lahu keduwene hajar li'annahu krana temen setune hajar iku li hajati solahiha, krana butuh iku li hajati solahiha, krana butuh kebagusane imro'ah. Fama talam tasluh mongko ing dalam kapan-kapan durung bagus sapa imro'ah, fal hajru mongko utawi hajar ya, nyingkre sangka turu iku bakin tetep apa hajar. Wa in balagha senajan tumeka apa hajar sinina ing pira-pira taun. Wa mata soluhat lan ing dalam kapan-kapan bagus sapa imro'ah, fala hajara mongko ora ana nyingkre iku maujud. Fala hajar mongko ora ana nyingkre iku maujud. Nah, kecuali ketika para perempuan itu, maksudnya istri-istri itu ada yang menunjukkan sikap yang tidak baik karena ada perbuatan yang buruk, nek sing muring urek. Nah, maka dalam kondisi seperti itu seorang suami itu dikenankan atau dianjurkan untuk nyingkreh, tidak tidur bersama dengan istrinya, nggak turu bareng karo bojone. Dalam tanda kutip itu bukan berarti lantas meninggalkan rumah, tidak. Jadi hajar cukup ya tetap masih berada di dalam satu rumah, tetapi tidurnya tidak satu tempat.
mbuh nek nggon kamar siji dan kamar satunya, atau mungkin bagaimana tidak kumpul jadi satu. Dengan maksud apa tujuannya? Tujuannya itu adalah semata-mata untuk memperbaiki perilaku akhlak yang dimiliki oleh seorang wanita atau istrinya itu. Nah, tentunya di sini sekali lagi itu bukan sebuah bukan tanpa alasan. Jadi hajar itu dilakukan karena memang nyata ada satu perbuatan yang sangat buruk atau mungkin jelek yang dilakukan oleh seorang wanita. Nah, untuk kepentingan memperbaikinya, maka diperbolehkan laki-laki untuk melakukan hal itu. Berapa batasnya? Tidak ada batasan. Tidak ada batasan. Jadi tetap tidak ada batasan di situ, boleh beberapa hari atau mungkin beberapa minggu atau mungkin bahkan ini beberapa tahun pun juga diperkenankan. Tetapi sekali lagi, apakah kemudian hak-hak yang dimiliki yang harus diberikan kepada istri, misalkan seperti makan, minum dan lain sebagainya, atau mungkin hal-hal yang berkenaan dengan nafkah secara lahir itu kemudian ditahan juga? Oh tidak, jangan seperti itu. Jadi ini hanya dalam hal konteks yang ini nafkah secara batinnya itu yang kemudian ditahan untuk terlebih dahulu. Kita lanjutkan. Wa inda ba'dil ulama'i lan mungguwe setengah pira-pira alim ghayatul hajri utawi katoke hajar iku syahrun sa'wulan. Iku hajrun sa'wulan. Ada sebagian ulama lain yang menyebutkan bahwa batasannya itu adalah 1 bulan. Wadribuhun lan padha mukul sapa sira kabeh ing nisa. Dzarban kelawan mukul temenan ghaira mubarrihin kang ora nacakate, kang ora nacatake. Wa huwa utawi dzarab iku ala dipukulan la yukassiru kang ora nyacataken apa aladzi alzaman ing balung wala yushinu lan ora ngalakaken, wala yushinu lan ora ngalakaken apa aladzi udwan ing anggota aidhur ban tegese kelawan pukulan ghairu syadidin kang ora banget. Wa dzalika utai mengkono-mengkono dzarab iku ilam yarji'nya lamun ora bali sapa zaujat bil hajrani sebab den tinggal kaping pindho. Bil hajrani kelawan hajar loro. Jadi menurut para ulama sebagian menyebutkan bahwa boleh untuk memukul seorang wanita wadribuhun dzarban ghairu mubarrijin, tetapi ya dengan pukulan yang itu tidak menyakiti, dalam tanda kutip tidak membuat cacat terhadap fisik, nggak membuat cacat terhadap tubuh, itu diperkenankan ya. Dzarban ghairu syadidin itu diperkenankan. Kalau seandainya itu sudah dihajar ya, sudah dihajar 2 kali tapi masih tetap aja tidak bisa merubah perilaku buruknya. Tetapi sekali lagi bahwa ini adalah alternatif yang boleh dibilang adalah yang sudah paling mendesak gitu ya. Jadi tidak boleh semaunya sendiri, seorang laki-laki gampangan moro tangan kepada istrinya, itu tidak diperkenankan. Agama tidak membenarkan itu. Jadi memukul itu sudah dalam kondisi yang mungkin wis gak kenek ditoto gitu ya, wis gak kenek di betul-betul sudah parah gitu ya, dalam kondisi sudah parah terus kemudian masih sudah diingatkan masih tetap aja, maka itu bisa ditempuh hal yang seperti itu. Fa'in atoknakum mungko lamun padha manut sapa zaujat ing sira kabeh fima ing dalem perkara yuradu kang den karepaken apa ma min guna saking zaujat
Falatabhu mongko aja padha luru sapa sira kabeh. Elatat lubu tegese aja padha nuprih sapa sira kabeh alaihinna ing atase zaujat utawa nisa ya kenek sabilan ing dalan. Sabilan ing dalan aitorikon tegese dalan ila dzurbihinna maring mukul zaujat zulman kelawan nganiaya. Waj'alu lan padha ndadekno sapa sira kabeh. Waj'alu lan padha ndadekno sapa sira kabeh ma ing perkara kana kang tinemu apa ma min hunna saking zaujat kaalam yakun kaya yen to ora tetemu apa ma fa inna taiba krana temen setuhune wong kang tobat. Fa inna taiba krana temen setuhune wong kang tobat minadzan bisa saking dosa iku kaman kaya dene wong ladzan bakang ora duweni dosa iku maujud. Ladzan bakang ora duweni dosa iku maujud lahu keduweni man. Ala eling-eling ai tanabahu tegese ilingo sapa sira kabeh. Innalakum ing temen setuhune iku tetep keduwe sira kabeh. Ala nisaikum melarat ing atase pira-pira wadon sira kabeh hakon ono hak. Wali nisaikum lan iku tetep keduwe pira-pira wadon sira kabeh. Alaikum ing atase melarat ing atase sira kabeh hakon ono hak. Fa hakukum mongko utahe hak sira kabeh alaihinna ing atase imro'ah iku Allah yutikna yen to ora ora ngedekaken sapa imro'at firasyakum ing lemek sira kabeh man ing wong takrohunahu kang sengit sapa sira kabeh ing man walaya zan lan ora aweh izin sapa walaya zan lan ora aweh izin sapa nisa fi buyutikum ing dalam pira-pira omah sira kabeh liman maring wong takrohuna kang padha sengit sapa sira kabeh ing man. Ala eling-eling wa haquhunna utaihae imro'ah alaikum ing atase sira kabeh iku antu sinu ing yen to gawe bagus sapa sira kabeh ilaihinna maring imro'at fi kiswatihinna ing dalam sandangane imro'at wa ta'amihinna lan panganane imro'at. Ruwiyatin rawang riwayataken hadal hadis ing iki hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah. Nah, begitu kemudian kalau seorang wanita itu setelah dihajar, istri itu setelah dihajar itu kok manut pada laki-lakinya, maka kewajiban seorang suami adalah tidak mencari kesalahan-kesalahan dari istrinya. Jadi begitu istrinya sudah kembali manut pada suaminya, taat kepada suaminya, sudah meninggalkan apa yang menjadi keinginan dari suaminya supaya untuk ditinggalkan, maka seorang laki-laki tidak boleh untuk kemudian mencari-cari kesalahan-kesalahan dari istrinya, itu tidak diperbolehkan. Dan suaminya harus berusaha untuk berlaku bahwa seolah-olah tidak ada masalah, nggak ada masalah. Mengapa? Karena li'anat taiba minadzunub kaman lazam balah. Jadi seorang yang bertaubat dari perbuatan maksiat, maka itu atau dari berbuat dosa, maka sesungguhnya dia sebagaimana orang yang tidak punya dosa sama sekali. Artinya tidak boleh kemudian diungkit-ungkit lagi persoalan-persoalan itu tidak diperbolehkan. Nah, seorang laki-laki itu punya hak dari perempuan, pun pula perempuan juga punya hak dari seorang laki. Itu yang harus kemudian kita jaga. Terima kasih teman-teman. Mungkin untuk ngaji kita hari ini cukup. Kita cukupkan sampai di sini. Semoga bermanfaat. Kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.